Ибо, братан, базар жоқ, баритсың ғой деме. Базар жоқ, көрініп тұр. Ибо, братан, базар жоқ, 150 кг күресесің ғой деме. Иә, иә, иә. Көрініп тұр, көрініп тұр. Братан, баристар, насыбай көп атасыңдар, иә? Иә, иә. Шықтыр-шықтыр, артыр сөйлей бересің. Баристар тренировкадандай, грижа, жаралар шығып кетеді дейді ғой, солар. Иә, рас енді, ол рас, рас. Көрінбей тұр ғой, братан. А, ол көрінбейтін жерде ғой. А, қалайсың да? Костюмен сон? А? Кизи костюм. Жо, брат, кизи. Братан, осы боксерлерді алып қоясыңдар да сендер. Ой, сәшен ғой. Лебан қызғыз басқа ғой. Қыпыр тіземіз ғой. Как раз бір дос балам шақырып қойдым боксер, соны көрсесең ғой, братан. Жоқ, еш. Көрек та, братан, болмаса. Жоқ. Я көрек, братан. Жоқ.